Níor bhéad á gomsa leis na banán ar bhíos óg, níor bhrachas gur ladies man bhíol man éon chur. Ach is cuinnam, sin rud amháin, ach bhí siad cruálaach lum, cha siad go donna lum. Is cuinnam dúsáid siad sais anti-chat-up lines orm. Cailín amháin tháinig si cuam agus dúirt si an dagan tú an seo go minic. Má se ní bheith mise teachta leis. Agus is cuinnam dúirt Cailín eile lum dúirt si an bhfuil tú tar seach óna bheith ag ré. An míon tú a gcónaí coráis mar sin. Agus an ceann ba bheasan sin dúirt Cailín lum ar chuirteach sé nóair a hit tú ó neamh mar tá a aig scrista. Thoraigh difríochtaí idir baile clia agus gCorcaigh agus tugann tú faoin nearaid. Mar hampla cumé amachchaí an mbarr an son, so bheith Guinness a gom, so far an mbarr óní bheith. Cumála sin deirtar gur gCorcaigh fear fríomh chathair na hÉireann, agus is é baile clia fear fríomh chathair na hÉireann. There cannot delay sa show mar seo. Difríocht amháin eile tá baile clia sit ar an lifa agus tá gCorcaigh site insan lí. Ar é nus, chur cilíonn an cheist orm chun dul síos an seo agus chun seacht nóméid Greann a dhéanamh. Fuair mé an bus síos an seo. It's just rud fear é níl joke. Agus Is mis á American camera go sé ionach bheith seo sa club cricket, agus ceapan go sé ionach go cilíonn tréis rud a chur bun a haíonn leis an cricket. Mar ar deire hir is cuid lornach ar bhéiniúil tá sa cricket. Agus dum sa féin go pásanta ní lá dá déon hart nach níon cricket. Agus tá go se antá sin a chuidhnú agus a churpan cín be mac nuálach ar nó seo Is doctor mé agus is as baile lí a hastom, mar sin mas míle duine a bheith le flua a bheith dó, tá mé go mór an nuirt. Chun mé gur bheith anna chuid díle agus isce ar fud a bhaile ar ina seachtaine, agus camrá mar bhlach líoch ceapan gur sé tiltte agah.